Gjóða það búk. Það nútja skúlinn er ekki betur enn hengar andu. Það er verið skúli og interessant. Við tóttu fyrir oss rokning. Ég hef uppdýja að ég ekki dúlika vel í skúlanum som ég gjörði fyrir. Utvimannan hörði ég okkur en tosa om mig. Þeir kallar mig fyrir en pinn til ég ekki er vandi. Ég er nekk sandri enn hina gentnar í flottsnum. Í byrjan röndi ég að lúkjast tóimum. Men så fyrir för lengt. Og nú klarar ég næstan ikke að ætta døvra við mamma og pappa. Góða dagbók, hví kan ég ekki vera glæða? Hví kan ég ekki færa við skúla og sann vera bensjur og vera happa? Dagbók, hví hef ég unga vinir? Hei góða. Hvað gerst du? Skúla þig. Ok, við þetta døra nú. Gá? Ja, það var það. Nu Julia, strus du nu så ska man. Perfekt. Ja, och du ska till rockning. Är det rätt? Nej, jag har det kvar en bitch nu. Ja. Ich höre dich richtig toll. Herr Brent? Ja. Ja. So, versittle der, du hörst ein 300-Chat für Surrey. Und so skal du få der 200-Chat für Surrey als Chat. Frisch geht dann hier. Ja, gut. Gut, gut, Jag vet inte om det finns några vittkommande. Ja, och tos har vi gjort det, men det kör till. Vet du att vi kan tumma vid talmast? Nu Julia, du är inte ätna igår? Nej, vet inte. Ja Julia, jag har alltid blivit sin klönsurs nu. Alltid borde jag inte sin mar. Ja, jag vet inte, jag styrs inte mar. Góða dagbók. Ég klarði þetta ekki langur. Það er öndsinn sem ser mig. Ekki en gang minn fyrir eldur. Ég hú bara að